Ocha kondwani physically. Batagete kondwani physically. Bangere threats to an extent ngode nduna basikali. Mwabu na mko na police station inachungwa ese injaga konteya wataniua. Linet bono iga bamuraba mwabo uyo yesisi ya mwayelete 5 lawyers. Tiko mogambere kina. Njene lawyer ya moyo kambwade. Se Marieta Nabel Mukayo Mose, Mheshimiwa Mawawa Ward, and Deputy Speaker. So over the Mogo, we are North Mogrango Mawawa 1, stroke 3512. We nobody more, we are Nengaire, no more. Nobody more to Panera, over the more, we are so called. Tadi bodi mongo de te ngone de timoto nobody monga ile na mwibodi na yetu ete kwende tarehe 24 January 2023 obodi mobo no bwa mama yetu na maukoro 1996 obodi mobo 7 hectares we were around 20 acres. Korwa robori mobo maokoro ya borusitie asesokoro maokoro ya etwe enamba 1984 sokoro enambe nya ya etwe sobori mobo sokoro oyore anet ya etwe bori mobo 1973 ababako turwanya babege to mosubati oyo motue kumoboraka linet bosiboli mogaka nabanyena babatu uri to bori family ya isoe ongere tata yarengera bieka oyo kor kumoso charo tata tabwatu bori mubonde wonse la taito teyo yo endio si tata bwate yo bori mobo alenga seise karu asise bwacha singina okora singina bwacha somunno yo yore mama bo abantu abeke na twakina turabana bake twanyorete tata kurwane singina baro bakobatebia barukwaye ikiagare yabete bengera marwa inga kiba sedatiwe are kwengera maruso abo muri story tata raboto asingi tata ringe bieka kunywa marwa bakamubwa kinguru bakobori mu bukagera bugaita tata 1991 mobwa bwagendera mama bagachaka na maukoro kugambe bina yobori mobo even they say time 1984 ekere maukoro areko koriye transfer ya ye title deed bosongo isoe akiruko mu muro monene o maukoro akagenda ebe title deed ekero mungina kubori gwanga title deed mumuro manena tageto kurukuisoe na jata ya eje timba timu mumuro kurukuisoe mumuro nembu ya kurukumose na no mumuro ya mubikambwa iso akabwa tu akaretu ororo aselansi agakwe fine korori na mbibya airuke mumuro mone yateire kuchiro cyo buri mugwa wetu byesokorwa ibaru anani na tata tatos igaikatwa next end bono bakutuga chinguru bakamumuro minto manene akarwa because yobori mo batayito ko robori mo wito bospi abantu bamanyito bomuro ito kenyoro kieito na abantu bamawawa mbaro mu muro minto 1989 krari bari mopi tukaona yobori mo 1.5 acres tukaona mo ntokoro kwerija mo iturungi erinde turwali mu muro ibono mu muro manene yasaka makonya tukamurwalia akawena bono ro tukaoni buri mu 1.5 acres obori mo bware te challenge my brother oyo the late osidete oyo sira juice daktari ara Tom Aranga na ba eya chetu kuboria obori mo na ba chete that is 2020 last time I went to my tamatanga igobori mo nanda ba ukwana open ngobari mayango bari yari it's last bakarainche kumetu moraria imbato bwoba ande bakosa kabisa bako tena bado tuko
tukora watu wa kumaliza because yo buri mungu injetina ura muburaka oburi mu linet bosibori sobo yirbo nyenguwan sublocation na seito iga mbombere asema wawa sublocation linet asete indu tukora ne tubori monere usagore titata usagore timama nise viara ojitaka grab linet yoyo abamura bamwabo including omumurororo okobuche misisoe ogokora EACC obwate jibasi obwate ebi ebasere tilineti tatindiko musajo bakairo musajo bakamutindika bonyene mbamutindike tisobo iga esababu basere tumubora koyo kursobo tatinde koria na singinjo asogete nka lineti asogete nka sobo ekinyorukia sobo egekora bamoseretie bakaira bagatinde ku musacho onye nkoboria abanaitira abantu bamitomba maite babombe nabanyengo maite buja kabisa onye lineti buri mu bubwane bwalinki obwaye ngiye kogera atare gutinde ku musacho ayega akamuira bakachimbutinde kasoboka bamaye wote batebenga dutaitu buri mu kwangu bachire court high court ekina kiaruriwe obori muno bwana mbaisa nikakurwororo bachire Kisumu basoire court of appeal baegwe justice rinde baboteba court of appeal yabakani yabatebirie onta baso kuno obori mu bwabe abe yandra kole makwaye na rine diara amenya se nyumba bakekesi kire Kisumu kyarire line tibono iga bamura bamwabo uyo EACC yamwayelete 5 lawyers tikomogambere kina njene lawyer yemo yokambwate bamagoteba na ngotumika chinguru muna omwemusie senje obwemusie ngotumika chinguru kuba uroborimo inche munabel asekinyorukiane no menyete ka igambo one mwachi itukondi yonanya kwimokia sheria sabo mabokane ngende kurwani mubora koyu mwaye na nebibago osemoturire bibago osemoturire kiguni kigenda kumuita buoye baka nonye compound imoete amenyete mpaka sobo bamoiru buri mubo bwabo oburi mubo yasatindike to musacha umusachoye eyere bonyengwe one sublocation asatindike to musacha yabwa to buri bamwe libaga bamura bamwabo bakumuguru buri mubwaye bamaye guche batageterinje batatukura isaka turu buri mu bakabura tata na bado batagetinje banguru buri mubwane bagenda kwa umuboraka bono babigete umuboraka koyo mutwe lakini abantu bakurwana kurumagega naba EACC enyumba nene abamura benyumba nene nabo bakurwana bagusukia linet nabo bakumwayira lawyers nabo bakumotebito kyakora no even social media bono kari bina byasinyire kotini basinyirwe kotini bakaniwe bachagera kumyoka kinyumba cha media no bakwira bono kikesi ngabona tutagete tutagura mu MC oyo 2027 tanyorekero inchi abantu bamitomba mayite sana no muntu mwamilifu nanya gukora gendo kya muntu ituna ni nawa family kanye kudirira muntu kende gendo kya igo gente kama tat kobeka right lineti tigali yo buri mo bwaye kurbonyangu wan asatindike to musacho ye go buri mo egento yo kanje na akora mu murai kibaranga ko mwagachire nyumba baiche bamburi mwagachire nyumba I'm ready and I said that one inje ko mwagachire nyumba mwane ndagera ekiagera esema wa won ngokora ndega simbwa gacha tere aribye ko mutanga ndaba kingwa gachire nyumba lakini apatiwe shamba naba muraba baisoe batie gutangana ni umuboraka ngane yaroburi ekasaba taichiro kiba umungino yara ko muboraka nande tari korima enyumba nene eri korima buri mu bonsipi ya ide ndagera yo munamenya taba mosereti yamenya torobo that's why tutagetenga tigage nenga sobo aba bamo buri mu bwaye tumwagatire nyumba amenya suburi mu bwaye mosayo mugako yakoreti ati igendo bakoteba na torwane tesegi inche nani ko wania omonte segi ekere bajite so mugondo kuri mane tractor bakamutuma nanda mamuna bakamutuma bakatana makombe kondwa bakanga kamagena omugongo amonoko gakira de osiasia simi
tukagenda oro bagakana nyagita tonnya gitari nkari kirwe bitiri nkareta ekere baigwete kurwa oro bagatama kuruga ama tukatano bakamya kongende kerenye bagajiko report oro ekere bakanko report iga ebinto byeto byonse byota na wangire kwa ebu yaki yaki kibata etokoewa ekyagere binto byonse B3 yane ne B3 yabo abwatite ki report cyonse bi ekyatumetu na korwase police station ya Mawawa bigatomwa ase director of public prosecution ali Nyamira bitegererwe ba the court prosecutor gakirigereya akarigereya ibintu byonse pi bagateba abantu bagenda ko cyabeli na balinet no ne familia bana baye bakaigurwa mashtaka igonchire igento kiata lakini mbara hayo yaki kama wanataka haki koti iko sio kuja kupiga mtu kunipiga vita sio yale matuzi wanaleta enchira bakonda amase kinyoro nembe sana tinge mno mura yo koriki mno mura yo chora na ba 90 bane abe kinyoro na mawa bamanyete ibinyoro byonse enchira nkura bakonda ama bakobatuma kubarama osenimbake erinde bambwate na batagete basi na inde gento tukubona ki inte asta ina atamire mbone menyete asoboni mubwane ngeire na mama butabwati keri yonse ekero kurigeria ekero barangire tuko high court bareta masakaraba bagorete tato burimo original ya borete ama patano babwate asita yo tata abegete kebande asita yo tata ali abegete essay no bu monte bali toko muntu oburimo butabwati essay butabwati kebande mapatana butabwati kebande mbasa betu kotini akababura bono bachakire gocha kondwani physically batagete kondwani physically bangere threats to an extent ngode ndura baskari mawabu na makwana police station inachungwa ese njaga konteya wataniua barabumbi nyartari bantu bataka mbatumeka umuburaka egento yongo tebanga umusubati yo bagutumeka tigainyure nga iya sereti kuna barobo abana bwa mosereti nona maro bataruteti ya umusacho ya mutindiki no musacho yo yamonyoreti abana baringa bane lakini bakamosena abana tatindeka na guchinje kura moenda giruri ga bone umaye gutikundutira mage esegi ya gisaka senera na chakire bono iga munango teba inarenge asigetentekerete abantu abacha support bako kwa boka banyane ngatuna mungojea 2027 na mimi nasema waseme watuseme a politician bajiche tiga mbatume ko mungino yo kisiasa kuchando mungino yo na bana baye kumurubo obori inje siasa kama ni kutolewa wale wako na haki ya kunitoa ni wananchi wale ambao wanipigia kura wao na kama nitakuwa nimewakosea onye na gose irunde omawawa ne rubwate haki ya kunitoa lakini sio mtu binafsi